Tout le monde, j'espère que vous allez bien. الآن سوف نقوم بشرح درس مبسط وحصري بطبيعة الحال على قناتكم. لو برونون او الضمير او، هذا الضمير كيشكل مشكل بالنسبة سواء المبتدئين او الذين عندهم مستوى متوسط، لذلك ارتأيت أن أقوم بتسجيل هذا الفيديو وأتمنى أن يلقى استحسانكم. نبدأ على بركة الله. Le pronom on. C'est un pronom personnel. هو ضمير. Comme il, comme elle, comme tu, comme nous, ainsi de suite. ضمير. وأيضا ضمير indéfini. ضمير بيرسونيل، حقاش لان ما كاينش تعريف مدقق في اللغه العربيه. برونو بيرسونيل، برونو انديفيني، حنا غنقومو بالشرح، مفهوم؟ ان برونو بيرسونيل، لو برونو اون، سا ديزين دي بيرسون ديفيني سبيسيفيك. دونك اون سي بيان دو كي اون بارل، عارفين على من تنهضرو. En pronom personnel désigne des personnes définies et spécifiques. D'accord. Deuxième valeur, l'alqima tania, les zamir en, il est en tant que pronom indéfini, yani zamir nakira ou ghair muhaddad. Ça désigne des personnes en général ou bien indéfinies. يعني ملي كنستعملو اون كنعنيو به مجموعه من الشخوص او الاشياء او لي زوبجي، مفهوم؟ كنهضروا عليهم اون جينيرال او غير محددين، مفهوم؟ حنا غنطرقوا الامثله باش نوضحوا اكثر هذه المعلومات. لو برونون بيرسونيل اون، دونك اون بو لو رومبلاسي بار نو. دون ما كلاس les élèves ils ont tendance à me demander cette question. في القسم ديالي الاطفال التلاميذ ديالي دائما تطرحوا عليا هذا السؤال. On ça remplace, on peut le remplacer par nous. Mais on le conjugue comment? ولكن ملي كنجي نصرفو كنصرفو في la troisième personne, يعني في il ou elle, كنصرفوه مع il ou مع elle. Mais حنا كنعنيو به nous. ضمنيا كنفهموا بان راه كنهضروا على nous. مثلا On a bien rigolé. On a bien rigolé. مجموعة من الأصدقاء أو العائلة مجموعين كيهضروا كيضحكوا. كنقدروا نعوضوا هذه الجملة كنقولوا بالفرنسية On a bien rigolé. Hier, j'ai rencontré mon ami. On s'est bien amusé. نتبعوا معايا ونتبعوا جيدا. الجملة الأولى واضحة. الجملة الثانية Hier, j'ai rencontré mon ami. البارح تلاقيت بصديق ديالي. On s'est bien amusé. On. علما كترجع on تعود على انا, moi, je et mon ami. يعني tous les deux. Tous les deux باش نقدروا نعوضوها بنحن. بنو. Mais là, on a écrit on. Donc on ضمنيا فهمناها بانها nous. D'accord? ردوا معايا البال واحد الحاجه غتلاحظوها في الجمله. Hier, j'ai rencontré mon ami. On s'est bien amusé. Amusé qui ne fait S. Donc, le S, c'est la marque du pluriel. Oui ou non? S, qu'on s'amule. Fakat, mni tikoun adna, al-jama. Mafhoum? Hna adna, on. Mni kanji on sarfou. N'importe quel verbe. Kan sarfou ala asas bi annahu mufrad. Yani, huwa mufrad. Wa laysa jama'an. يعني كما قلت لكم كنصرفوه مع il و elle بلا ميم فاصون، يعني كنصرفوه بنفس الطريقه ملي كنصرفوه بها il و elle، هو وهي. غير ان ضمنيا وملي كنستعملوا في مثال بحال هذه الجمله كنزيدوا اس، ولكن ماشي جميع الحالات. نطرقوا هذا الشيء ان شاء الله عما قريب. دونك اون برونون بيرسونيل امتى كنستعملوا؟ لاحظتوا دابا من خلال الجمل اللي عطيتكم
à l'oral, bien sûr, lorsqu'on parle à l'oral, des discussions informelles. Ça veut dire des discussions, des conversations entre amis, famille, yani, mais chiffre le cadre professionnel. Est-ce que c'est clair? Mais chiffre le état, le mihani. J'espère que vous avez bien compris. Donc, on a dit il a deux valeurs. La première valeur, c'est un pronom personnel, qu'on s'amloue à l'oral, ou les discussions, conversations informelles entre nos amis, ma asdiqana, ma laïladiana, ainsi de suite. مفهوم وقلنا بانه ضمنيا كنفهموا بان نحن بان كنعنيو به الضمير نحن جيسبر كو سي كومبري الان غنشوفو اون اون طون كو برونون انديفيني قلنا ضمير نكره غير هو ردوا معايا البال لا بلوبار دو طون كاين بعض الكلمات الذي يصعصع علينا اننا نشرحوهم بدقه من الفرن نترجموهم بدقه من الفرنسيه الى العربيه دونك حاولوا انكم ترسخ لكم هذه المفاهيم لانكم غتحتاجوا ليها ان شاء الله فيما بعد دونك برونو انديفيني اون كتعني اما كلكان او بيان تو الموند عكس برونو بيرسونيل اون توت الور قلنا انه كنفهموا به ضمنيا نو مي لا اون كتعني كلكان او بيان تو الموند اون فوا فوار سا بار ا بارتير دو كلكو اكزومبل كون فوا فوار ابري. Donc, on a dit que le pronom indéfini « on l'utilise ici à l'oral et à l'écrit. « On » en tant que valeur de pronom personnel, « nassamiluhu » à l'oral, « ma » l'asdiqa, ou l'ahbab, ou l'aïla. Hna, kanqdrou nassamiluhu à l'oral et à l'écrit. D'accord? Kanqdrou nktubou bih. Walakin bihtiram mada. Ash kayani? Qulna. Soit qu'il nous remplace quelqu'un ou bien tout le monde. On va voir la suite. Donc, des exemples pour mieux comprendre. On a frappé à la porte. On a frappé à la porte. Chi, kangoulou, on a frappé à la porte. C'est ça. Chi wahed. Bi ma'na, quelqu'un. Quelqu'un a frappé à la porte. C'est compris? Donc, on a, en tant que pronom indéfini, andoul ma'na, yel, quelqu'un, chi wahed. Deuxième phrase, on doit respecter les adultes. On doit respecter les adultes. En ici, toujours, c'est un pronom indéfini. Ok, mais c'est quoi sa valeur ici? Par contre, on peut le remplacer plutôt. باش نقدروا نبدلوا هذا نشرحوها بالعربيه باش نفهموا بالدارجه ديالنا ونفهموا اكثر. خصنا نحترموا اللي كبر منا. خصنا دونك ملي كنقولوا خصنا يعني كتعود على من على كل شيء. Ça veut dire tout le monde. يعني كلنا خصنا نحترموا الناس اللي كبر منا. دونك اعزائي لا leçon c'était je crois que c'était clair ونتمنى انكم فهمتوها. إذا كان عندكم شي استفسار مرحبا مرحبا به في التعليق ديالكم ونتمنى بأنني نكون شرحت لكم مزيان وأنكم استفدتوا معنا